Мирса чемпион, Олимпиадаын вермысь, Россияса нимадана спортса мастер Сергей Устюгов шуис Сыктывкар медбур инӧн, кӧні позьӧ босьтчыны зільны спортын. Тайӧ да уна мукӧдтор йылысь сійӧ висьталіс студент да спортсменъяскӧд аддзысьлігӧн. Каждый вид спорта, он по-своему тяжёлый. Кокньыд спорт сикасыс абу. Но сёрнитны кӧ лызьӧн котралӧм йылысь, миян спортсменъяс тренируйтчӧны и гожӧмнас. Вир-яйтӧ колӧ песны во гӧгӧр. Сергей Устюгов висьталіс гырысь ордйысьӧмъяс кежлӧ дасьтысьӧм йылысь. Казьтыштіс школаын велӧдчӧм. Челядьдырыс колис Ханты-Манси кытшса Междуреченск посёлокын. Сэн сійӧ кӧсйис медводз босьтчыны боксӧ, но бӧрйис лыжи. И ӧти лун та вӧсна эз шогсьы. Россияса сборнӧйкӧд кытшовтіс став мирсӧ, шедӧдіс уна зарни медаль, да и спортысь эновтчыны оз мӧвпав. Водзын гырысь турниръяс, а на кежлӧ дасьтысьны бурджык пӧ Сыктывкарын. Я познакомился с замечательными людьми. Тані ме тӧдмаси зэв бур йӧзкӧд. Ыджыд аттьӧ Константин Чупровлы, коді быд лун дасьтӧ трассасӧ, медым спортсменъяс вермисны тренируйтчыны. И тіян войтыр зэв ёна радейтӧ лызьӧн котралӧм. Ордйысьӧмъяс дырйи стадионъяс век тырӧсь. Татшӧмсӧ Россияын гежӧда аддзылан. Таво висьӧм вӧсна Устюгов эз вермы пырӧдчыны Россияса кубоклӧн вит этапӧ. Олимпиадаса чемпион мӧвпалӧ венласьны медся вынаяслӧн спартакиадаын. Сійӧс котыртасны Тюменьын февраль шӧрын.